Nyob zoo tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, hnub no lub hlis ntiaj teb kuj yog poob rau hnub tim 29 lub 4 hlis xyoo 2020. Hnub no kuv muab xov xwm cuam tshuam rau me nyuam Hmoob nyob ntawm Nyab Laj teb tau noj nceb ib tug tau tuag tham rau peb sawv daws tau mloog tau paub thiab. Raws li xov xwm tau tshaj tawm qhia paub kuj yog vim niam txiv tau mus ua teb tseg cov me nyuam yog peb tus nyob hauv tsev, lawv cia li tau mus de cov nceb nyob rau tom tog tsev coj los noj tau ua rau ib tug me nyuam no tuag. Xov xwm qhia paub raws li tus coj nyob rau ntawm xav Nas Qus Xas, huyện Nậm Pồ, xeev Điện Biên tau qhia paub tias peb tus me nyuam ntxhais saud puav leej yog tau noj cov nceb uas ziag no yeej yog ob tug tseem qaug nceb ho ib tug tau tuag cuam tshuam rau noj nceb no lawm. Tus me nyuam ntxhais tau tuag rau noj nceb no lub npe Nyab Laj kuj hu tias Giàng Thị Ép, uas lawv tsis qhia npe, lawv tsuas qhia xeem xwb. Nws yug xyoo 2014, nyob rau ntawm lub zos Nas Qus Xas teb, xav Nas Qus Xas. Ho ob tug nrog rau tus me nyuam ntxhais saud noj nceb tau qaug tshuaj sab kawg lawv coj mus pab nyob rau ntawm teej cawm. Tus thib ib npe Nyab Laj kuj hu tias Hạng Thị Tê, yug xyoo 2008. Tus thib ob kuj yog hu tias Hạng Thị Pê, yug xyoo 2006. Nkawd ob leeg puav leej nyob rau ntawm lub zos Huaim Thoom 1, xav Nas Qus Xas. Cov neeg ntawm vaj tsev muaj cov me nyuam no noj nceb tau qhia paub tias nyob rau thaum yav tsaus ntuj hnub 25 lub 4 hlis xyoo 2020, peb tus me nyuam saud kuj yog tau mus de nceb nyob rau tom tog tsev coj los haus noj, thiab txog sij hawm 7 teev sawv ntxov hnub 26 lub 4 hlis xyoo 2020, tag nrho peb tus me nyuam yaus saud puav leej yog tau quaj tias mob taub hau, thiab yeej yog xav ntuav nrog rau mob plab. Thiab cov me nyuam ntawd kuj yog nyob rau ib hnub tsis noj tsis haus, thaum uas cov neeg laus thiaj tau nug tias cov me nyuam ntawd puas noj dab tsi, lawv thiaj tau teb tias thaum nag hmo ntawd lawv yeej yog tau hau ib txhia nceb coj los noj. Txog rau sij hawm thaum 7 teev sawv ntxov hnub 27 lub 4 hlis xyoo 2020, ces pom txog rau ib tug me nyuam ntxhais uas yog tus hais tag los saud tau raug mob hnyav kawg thiab nws kuj yog cia li tau tuag cuam tshuam rau kab mob sib kis no. Nrog rau ntawd lawv kuj yog tau coj cov me nyuam no tau mus soj ntsuam nyob rau ntawm teej cawm los yog hoo maum, uas ziag no ob tug yeej tseem raug kho nyob rau ntawm teej cawm hauv huyện Nậm Pồ cuam tshuam rau noj nceb lom no los yog noj nceb muaj tshuaj, noj nceb lom los yog noj nceb tuag neeg no. Vaj tsev ntawm peb tus me nyuam yaus uas tau raug noj cov nceb saud yeej yog txom nyem kawg li thiab. Cov niam txiv yeej yog tau mus ua teb deb ntawm vaj tsev, thiab ziag no nyob rau ntawm thaj tsam hauv zej zog ntawm no, lawv kuj yog tau ua txog rau cov ntaub ntawv nom tswv yuav pab cuam txog rau cov me nyuam noj nceb uas yog raug mob sab thiab ib tug tau tuag zaum no. Peb kwv tij Hmoob sawv daws nyias yuav tau ceev faj saib xyuas nyias cov me tub me nyuam kom zoo, vim tias ziag no nyob rau hauv ntiaj teb no yeej yog tshwm sim ntau yam teeb meem kub ntxhov kawg li, thiab ib sab ntawd me nyuam yaus yeej yog txhoj puab kawg, sawv daws yuav tau saib xyuas kom zoo, xav kom tej teeb meem phem zoo li no txhob los raug rau sawv daws cov me nyuam nyob rau hnub tom ntej. Xov xwm cuam tshuam rau me nyuam Hmoob nyob ntawm Nyab Laj teb noj nceb ib tug tau tag sim neej kuv tham los tso tseg li no xwb. Ua tsaug cov phooj ywg los koom mloog txhua tus sawv daws.